إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Gloire à Allah, selwi ki pe ankor vers so faver ilimite lor nou, e gloire à li, selwi ki finn gard nou vivan pou nou profite depi lemwa Ramadan ki finn kit nou kelke zour de sela. Ki Allah subhanahu wa ta'ala i aksepte nou bann zefor e sakrifis e fer sa pez lour dan nou balans lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, ki lavi apre lemwa Ramadan? Avan tou, kone ki enn de bann realite de lavi, se ki tou seki Allah finn kre pou ariv a enn fin, exsepte le Kreater, le Tou-Pwisan. Allah li dir dan Koran, "كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Tou seki ena pou ariv, vedir tou seki ena lor later pou ariv a enn fin, e seki pou reste, se Dhul Jalali wal Ikram, setadir Allah subhanahu wa ta'ala. E As-Sa'di rahimahullah, dan tafsir, li dir, tou seki ena lor sa later la, dimoun, djinn, zanimo, e tou bann lezot kreatir pou fini, pou detrir, pou mor, e zis seki pou reste, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa se enn pwin inportan dan nou krwayans, ki nou bizin pena okenn doutans ladan, pena okenn dout, se enn realite ki li la, nou bizin krwar ladan. Frer e ser an Islam, kelke bann pwin de rapel, parski rapel li profit tou bann ki ena iman. Premie, pena okenn dout, nou finn fer adie lemwa de Ramadan. Alor, panse ki nou osi, nou pou fer adie sa dunya la, to ou tar. Panse ki parey kouma Ramadan, kouma lemwa Ramadan finn fer nou adie, alor panse ki nou osi nou ena pou fer adie sa dunya la. Panse parey kouma Ramadan, sete kelke zour, أياما معدودات. Parey, nou lavi lor sa dunya la, li kelke zour selman. Apre sa, nou pou kit sa dunya la pou enn lavi eternel dan axirat. Alor, par Allah, dan ki leta nou pou fer adie a sa dunya la, e dan ki plas ki nou pou ete kan Malak al-Mawt pou vinn tir nou rouh? San okenn dout, nou pou fer adie a sa dunya la pou nou al zwenn Allah. Alor, poz noumem lakestion ki nou pou prezante kan nou pou deboute devan Allah subhanahu wa ta'ala. Eski nou finn fini prepar noumem pou sa letap la, kot nou pou temwagn tou seki nou finn fer kom aksion lor dunya, bon ou move? Allah li dir dan Koran, "يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية." Sa zour la, vedir lezour Kiyamat, zot pou et prezante devan Allah, e nanye pa pou kasiet, vedir nou bann aksion, bon ou move, nou pou temwagn li dan liv ki nou pou gagne, swa dan lame drwat oubien dan lame gos. Enn zour ki nou bizin krwar ki li pou arive. Enn zour ki nou bizin prepar noumem pou sa. E preparasion pou sa zour la, se fer seki Allah finn ordonn nou e res lwin depi seki Allah finn interdi nou. Preparasion pou sa zour la, li koumans lor dunya, avan ki nou pou al deboute devan Allah. Omar radiyallahu anhu, li dir kom konsey, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا، فإنه أهون عليكم في الحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم وتجهزوا للعرض الأكبر." Omar radiyallahu anhu, li dir, fer zizman avek zot mem, avan ki pou fer zizman avek zot, e balans zot kont, vedir zot bann bon aksion e zot bann move aksion, avan ki Allah pou balans zot kont lezour Kiyamat. Kar sertennman, zot zizman pou vinn pli fasil pou zot demin, setadir lezour Kiyamat, si zot fer zizman avek zot mem azordi lor dunya e prepar zot pou sa gran rasanbleman ki pou ena, vedir lezour Kiyamat. Sir e sertenn, frer e ser an Islam, si nou ti et promi pou nou zwenn enn minis, enn depite, enn gran sheikh, enn o grade ou enn personn ki onorab dan lasosiete, alor nou ti pou prepar noumem bien pou ki nou al dan sa randevou la konvenableman. Poz noumem lakestion mintnan, nou ki finn gagn lokazion pou temwagn lemwa de Ramadan, eski nou finn satisfe avek noumem de sa Ramadan ki finn traverse la? Eski nou finn gard roza, nou finn deboute pou fer namaz avek iman e avek lespwar ki Allah pou pardonn nou? Eski nou finn reisi perfeksionn nou bann karakter, nou bann manier, nou finn fer li vinn dapre lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski nou madam, nou misie, nou zanfan, nou vwazin, zot an sekirite depi nou bann move manier, depi nou bann domine e linzistis? Eski nou lobeisans anver nou mama, papa, li pou kontigne apre lemwa de Ramadan oubien non? Eski nou frer e ser, nou finn donn zot zot par dan leritaz ki zot merite? Eski fason ki nou deal avek bann dimoun, li an akordans avek seki finn ansegne par Koran e par hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Poz noumem sa bann kestion la, frer e ser an Islam, parski nou ena enn randevou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, selwi ki konn nou interyer e selwi ki kone ki nou finn kasiet. Allah, li konn bann ki sinser e bann tret. Wi, eski nou rankont avek Allah, li pou enn rankont de kontantman e lazwa, oubien nou pou parmi bann ki pou sagrin, oubien mem bann ki pou regrete? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lezour Kiyamat, li pou kontan kan li pou zwenn nou, oubien li osi li pa pou kontan, vi ki nou pa finn amenn nou lavi kouma li finn ansegn nou? Eski nou pou resevwar nou liv dan lame drwat e nou vizaz li pou et eklere, oubien nou vizaz li pou nwarsi e nou pou resevwar nou liv dan lame gos? O selwi ki finn fer adie Ramadan, eski to finn prepar to provizion pou sa vwayaz ki devan twa la? Allah li dir, "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." Aprovizionn zot mem, kar meyer de provizion se taqwa, lobzektif ki fer nou finn gard roza. Eski nou pou kontigne akonplir namaz dan masjid, sirtou pou bann misie, pena okenn dout? Eski nou lektir Koran, nou pou kontigne avek li? Eski depanse dan semin Allah, nou pou kontigne depanse dan semin Allah, e koumsa tou bann lezot bon aksion ki nou finn fer dan lemwa de Ramadan, ki pou ariv sa bann bon aksion la? Eski pou ena enn kontinite oubien nou pou arete? Oubien nou pou fer adie a tou sa bann bon aksion la, kouma nou finn fer adie lemwa de Ramadan? Alor, frer e ser an Islam, ki sakenn parmi nou, nou prepare bien pou nou prezante dan enn fason ki Allah li pou satisfe de nou lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, traka ki nou bizin ena dan sa bann moman la, se eski Allah finn aksepte de mwa, li pou fer mwa vinn parmi bann ki li finn aksepte de zot tou zot bann bon aksion ki zot finn fer dan lemwa de Ramadan? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu li dir, "كونوا لقبول الأعمال أشد اهتماما منكم بالعمل. ألم تسمعوا إلى قول الله عز وجل: إنما يتقبل الله من المتقين." Li dir, vinn Bann dimoun ki pran an konsiderasion zot aksion plis, eski li finn et aksepte devan Allah, ki aksion la an limem. An dot mo, donn linportans akseptasion de nou bann aksion, pa aksion la an limem ki nou bizin pran an konsiderasion. E li dir osi, eski zot pa finn tann parol de nou Kreater ki finn dir, sertennman Allah li aksepte de bann muttaqin, bann ki ena taqwa, rezon ki lakel nou finn gard roza. Koumsa mem, Fudal ibn Ubayd rahimahullah li dir, "لو أني أعلم أن الله تقبل مني مثقال حبة خردل أحب إلي من الدنيا وما فيها، لأن الله يقول: إنما يتقبل الله من المتقين." Si mo ti kone ki Allah finn aksepte de mwa enn aksion parey kouma enn grin de moutard, sa ti pou pli emab pou mwa ki sa dunya la e tou seki li kontenir, parski Allah li finn dir, sertennman li aksepte depi bann ki ena taqwa. Donk, frer e ser an Islam, nou leta, nou traka, nou sousi ki nou bizin ena dan bann linterval parey, eski mo parmi bann ki finn et aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala? Tou mo bann zefor e sakrifis ki mo finn fer dan lemwa Ramadan, dan ki kote li pou ale? Eski li pou pez lour dan mo balans? Eski mo roza, li pou vinn enn shafaat pou mwa oubien kont mwa? Eski mo lektir Koran, li pou vinn enn shafaat pou mwa lezour Kiyamat oubien li pou vinn kont mwa? Alor, ki sakenn parmi nou, nou fer enn zizman avek noumem. Bann frer e ser an Islam, bann ki finn reponn lapel de zot Kreater dan lemwa Ramadan, rapel, reponn lapel de zot Kreater dan bann zour e mwa ki vinn apre lemwa Ramadan. Tenir ferm lor Allah so lobeisans e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Allah li dir dan Koran, "استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله." Ekout li bien, frer e ser an Islam, ki le Kreater Siprem pe dir nou dan sa verse la. Reponn a zot Kreater, reponn a zot Rab, avan ki pou ariv enn zour kot la, pena okenn dout, nou pou prezante devan Allah e sa zour la finn fini dekrete. Eski sa lapel la, nou pou reisi prepar noumem, ki sakenn parmi nou, nou reponn a sa kestion la? أي أجيبوا إلى ما دعاكم إليه من الإيمان والطاعة. Kan bann mufassir finn explik sa verse la, li dir koumsa, reponn lapel Allah, se reponn dan tou seki Allah finn invok, finn dir nou, vedir iman e lobeisans. E koumsa mem, lezour, se lezour Kiyamat, enn zour ki pena okenn dout, Allah finn fini dekrete li pou arive. O bann frer e ser an Islam, eski pa finn ariv ler pou nou leker ena enn lafreyer vizavi Allah so panse? O bann frer e ser an Islam, eski pa finn ariv ler pou ki nou inir tou nou bann aksion lor Sirat al-Mustaqim? O bann frer e ser an Islam, kone ki nou pou et ordone pou viv, nou et ordone pou viv dan ibadat Allah e tenir ferm lor ladrwatir tou letan e tou plas ki nou ete. Kone ki lobeisans Allah, li pa spesifik pou enn peryod de tan ou enn parti dan nou lavi. Kone ki viv dan ladorasion Allah, li termine avek lamor. يقول الحسن البصري رحمه الله: لا يكون لعمل المؤمن أجل دون الموت، وقرأ قوله سبحانه: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Al-Hasan al-Basri rahimahullah li dir, enn krwayan li pa aret fer aksion, vedir li pa aret obeir Allah, exsepte kan lamor vinn zwenn li. Vedir, nou, osi lontan ki nou ena lavi lor sa later la, nou et ordone pou viv dan lobeisans Allah e lobeisans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sel moman, vedir, kan nou rant dan sakarat al-mawt, vedir, apartir de mintnan, nou pa et ordone pou viv dan ladorasion Allah. E li dir, Hasan al-Basri rahimahullah, li dir, eski zot pa finn tann le Profet, Allah subhanahu wa ta'ala so parol, e ador Allah ziska lamor vinn zwenn zot? Alor, sa se larealite de nou lavi lor sa later la, viv dan lobeisans Allah e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam ziska lamor vinn zwenn nou. لما سئل بشر الحافي رحمه الله عن أناس يتعبدون في رمضان ويجتهدون، فإذا انسلخ رمضان تركوا، قال: بئس القوم، لا يعرفون الله إلا في رمضان. Ekout li bien, frer e ser an Islam, Sa tabi'in la ki li dir, kan bannla ti poz li kestion konsernan enn bann dimoun ki ador Allah dan lemwa Ramadan e zot fer zefor pou dan ibadat, me kan lemwa Ramadan termine, zot kit ladorasion Allah. Alor, Bishr al-Hafi rahimahullah, li dir, pli move dimoun, se sa bann dimoun la. Zot konn Allah dan lemwa Ramadan e apre sa zot ingra anver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer e ser an Islam, kone ki pena okenn dout, nou et ordone e se enn kiksoz ki nou bizin obeir Allah subhanahu wa ta'ala, tan ki nou ena lavi, nou viv dan so lobeisans, parey kouma nou finn gagn lokazion dan lemwa Ramadan, kontigne apre lemwa Ramadan pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Bann savan finn dir ki enn sign ki nou bann bon aksion finn et aksepte, se swiv sa bann bon aksion la par enn lot bon aksion. Alor, ki nou sitiasion pou ete apre lemwa Ramadan? Eski nou pou kapav dir ki nou finn gradie depi lekol di taqwa dan Ramadan e nou pou konsider noumem parmi bann muttaqin? Eski nou finn gradie depi Ramadan e nou ena determinasion dan noumem pou kontigne demann tawba e istighfar? Eski nou trouv nou lavi pli meyer apre Ramadan konpare a seki li ete avan lemwa Ramadan? Si nou trouv nou dan enn sitiasion parey, vedir finn ena ameliorasion, alor remersie Allah subhanahu wa ta'ala boukou e kontigne tenir ferm lor sa sirat la, lor sa semin la de lobeisans la. Me si nou trouv noumem parmi bann ki finn mal azir avek lemwa Ramadan, alor plore lor noumem, plore lor sa lokazion ki Allah finn donn nou la, me nou pa finn sezi li. Petet nou bann aksion pa finn aksepte, oubien petet nou pou parmi bann ki Allah finn rezet zot, e san dout, si sa finn arive, alor pena okenn dout, seki nou pou perdan lor dunya e dan axirat. Frer e ser an Islam, apre lemwa Ramadan, bann dimoun zot divize an trwa kategori. Premie, se bann ki viv dan lafreyer e lespwar. Lafreyer e lespwar vedir zot per, tansion zot bann aksion pa finn aksepte, e de lot kote zot ena lespwar ki, insha Allah, Allah pou rekonpans zot par lemeyer. Allah li dir dan Koran, "والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون." Se bann ki, dan seki Allah finn donn zot, zot done, e zot ena enn freyer dan zot leker, ki kan zot retourn ver Allah, li pa finn et aksepte. Aisha radiyallahu anha, li dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti lir sa verse la, li ti dir li koumsa, "أهم الذين يسرقون ويزنون ويشرب الخمر ويخافون من الله؟" Eski sa bann ki ena lafreyer dan zot leker la, eski se bann ki zot finn kokin, zot finn komet ladilter, zot finn bwar labwason alkolik, e answit zot pe ena enn lafreyer pou Allah? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "لا يا ابنة الصديق, non, o tifi de As-Siddiq, ولكنهم, me sa bann dimoun ki ena lafreyer dan zot leker la, أقوام, se bann, يصلون, zot fer salat, ويصومون, zot gard roza, ويتصدقون, e zot depanse dan semin Allah, ويخافون أن ترد عليهم ذلك, me zot ena lafreyer, tansion ki sa pa finn et aksepte opre d'Allah. Se samem pli o nivo ki nou kapav ete, frer e ser an Islam, apre lemwa de Ramadan. Sa se bann ki Allah finn aksepte lezot. Sa se bann ki finn fer konpetision dan sa mwa la, dan ogmant zot bann bon aksion. Sa se bann ki Allah pou liber zot likou kont dife lanfer. Sa se bann ki zot liv pou blansi. Alor, frer e ser an Islam, felisitasion a twa si to trouv twa dan sa kategori dimoun ki ena lafreyer dan so leker e ena lespwar ki Allah rekonpans li, insha Allah. Enn deziem kategori dimoun, se bann ki avan Ramadan, zot ti dan laneglizans, somey, zot ti pe zwe e zot ti lwin depi lobeisans Allah. Sa bann la, kan lemwa de Ramadan finn vini, alor zot finn retourn ver Allah so lobeisans. Zot finn gard roza, zot finn fer qiyamul layl, zot finn fer lektir Koran, zot finn depanse dan semin Allah, zot finn plore lor zot pese e zot leker ti vinn dan leta de freyer. Me samem bann, kan Ramadan finn ale, zot lavi finn vini dan enn fason kot la, kouma li ti ete avan Ramadan, zot finn retourn parey. zot finn retourn ver zot neglizans, zot finn retourn ver pese. Alor, a sa bann la, nou dir, selwi ki ti pe ador Ramadan, kone ki Ramadan finn fini mor. Me selwi ki ador Allah, kone ki Allah li vivan e li pa pou mor, sir e sertenn. Kone ki selwi ki finn ordonn twa pou fer ibadat dan lemwa de Ramadan, se limem ki finn ordonn twa pou fer so ibadat andeor lemwa de Ramadan. Maler a twa, o selwi ki finn retourn dan laneglizans, finn retourn dan pese, si to finn vinn parey kouma, maler a twa, si to vinn parey kouma sa madam ki, apre avwar ki li finn fer zefor pou ranz enn triko avek lalenn, answit, zefor e sakrifis ki li finn fer, li koumans, bann dir, defer sa triko la, كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. E sa seki Allah subhanahu wa ta'ala, lexanp ki li finn done dan Koran. Alor, pa vinn sa dimoun ki li detrir seki li finn konstrir. Pa vinn sa dimoun ki li nwarsi so liv apre ki li finn blansi li. Pa retourn dan laneglizans e pese, kar sertennman nou pou fer ditor noumem. Alor, ki nou sanz noumem, kit bann pese, vinn ver Allah, Allah pou vinn dan nou soutien. Trwaziem kategori dimoun, se sa bann ki pena okenn dout, meyer anz finn demann dwa kont zot, Jibril alayhi salam. Meyer kreatir finn dir amin lor sa dwa la. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn mont lor mimbar le zour Kiyamat, le zour de Eid, li dir, "رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له، فقلت آمين." Kan bann sahaba finn tann li pe dir amin an trwa lokazion, enn parmi ladan, li dir koumsa, "Maler a selwi ki li finn gagn lemwa de Ramadan e Allah pa finn pardonn li." E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir amin lor enn dwa ki finn demande par Jibril alayhi salam. Sa se bann ki Ramadan finn vini, Ramadan finn ale, nanye pa finn sanze dan zot. Okontrer, petet zot pese finn ogmante plis. Sa se bann ki pa kone pou ki rezon zot finn et kree, zot lor sa later la. Sa se bann ki pa finn konn valer Ramadan oubien mem loportinite ki Allah finn donn zot. Sa se bann ki, si zot retourn ver Allah atraver enn tawba sinser, Allah pou pardonn zot. Sinon, se laperdision total lor dunya e axirat. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, li dir, "إن الله جعل رمضان مضمارا لخلقه يتسابقون فيه بطاعته، فسبق قوم ففازوا وتخلف آخرون فخابوا، فالعجب من اللاعب الضاحك في اليوم الذي يفوز فيه المحسنون ويخسر المبطلون." Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, li dir, Allah finn fer Ramadan enn lapis de kours pou so bann kreatir, zot fer konpetision ladan atraver so lobeisans. Alor enn bann finn presipite e zot finn fer viktwar, e enn bann finn retarde, alor zot finn et dekouyone. Drol a sa zwer ki li riye le zour kot bann ki finn fer viktwar pe et rekonpanse e bann ki finn fer defet osi, zot pe regrete. Frer e ser an Islam, vwala enn rapel a momem, a tou bann frer e ser ki la azordi. Se nou viv dan sa leta de eski Allah finn aksepte de mwa e ki nou pran ladesizion ferm. Parski to ou tar nou pou kit sa dunya la, nou pou ale. Desizion la, pena kat, ena enn sel desizion, se le retour ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sanz nou lavi, amelior nou lavi, viv dan lobeisans Allah, viv dan lobeisans du Profet sallallahu alayhi wa sallam. Se ladan mem ki ena sikse pou noumem lor dunya e dan axirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بأمر بدأ بنفسه وثنى الملائكة من بعده، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا وأذكارنا ودعاءنا، واجعلها في ميزان حسناتنا يوم القيامة يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الموحدين في كل مكان، انصرهم في فلسطين وفي كشمير وفي العراق وفي سوريا وفي اليمن وفي كل مكان يعلى كلمتك يا الله، انصرهم وثبت أقدامهم ودمر أعداءك أعداء الدين، دمر اليهود ومن والاهم. اللهم أرنا في أعداء الإسلام عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك يا عزيز يا جبار يا قوي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.